Tere! Tere! Astuge sisse, raisk! Aitäh! Teil päris hea tuba muudat on. No ma olen rikas mees ka, mul raha liigub, tead mul ta sisipäes on hea palka. Palun istuge! Alustuseks tahaks teilt küsida, et millal te hakkasite oma äri tegema Siberis? Ma hakkasin äri tegema, oma äri hakkasin tegema Siberis, 90-ndatel, 90 algustel. Siis kui kõvas see aega oli kõrret. Kas te muidu ise olete seotud maffiaga? Olen küll seotud, ma olen seotud Itaalia maffiaga. Meil on suured ärid praegu Itaalia maadega. Ega te ei naljata, te peaksite natuke tõsisem olema. Ei no, ma olen tegelikult tõsin, aga asja selles, et praegu te tulite mul see tuppe niimoodi väga ootamatult. Mul oli kõik raha laiali praegu. No mul on teist toas, on mul narkotsi äri ja viin ja meil tulevad lihtsalt lennukiga. Kui ta tahad teidega osta, siis... Te siiski tunnistate, et te olete saatud maffega 92. aasta mõrvaga, kus lasti 50 inimest maha. Just nii see on. Näed, reil on siin kaks tükki. Võite filmida neid. Väga õlusti. See on mul see 87. aasta reil. See on AK-70 ja all on tavane jahipüss. Millega ma tapsin ära kuus küla. Oodake! Ega te vana ei saa ostnud oksanud seda relva? Ostis. Millega Hitler lasti maha? See samaga, jah. Ma ei näleta. See on kõik tõsi. Ajalugu on. Ajalugu räägib enda eest. Õnnitlen teid, ära Rainume. Te olete õige Eesti maamees. Ei, pole tänu väärt. On teil mingi küsimusi veel, ma viskan te välja siit praegu? Ikka. Kas teie sõber on Mihkel von Rittenhofen? Kuulus narkoärikas. Jah, ma ei tahaks seda eriti kaameras öelda, sest pärast läheb kuskil üles ja siis on juba jama, et noh, ma võin teile sala öelda, et äkki võtate see klippi välja, et jah, Mihkel, see ongi minu see vana narkokaaslane, kellega me toome üle piirid lennukitega Eestisse kohale igasugust kraami. Et tahate äkki midagi osta? Ei taha kahjuks. Aga mul on veel paar küsimust. Nii. Kuidas te alustasite oma äri, narkoäri? Kui vanalt? No see on nüüd selline küsimus, et mille ma võin vastata ausalt. Narkoäri järgi ma hakkasin tegelema 14, 15, kuski see vahepeal. No mu isal oli Venemaal maffia pealik ja ta hakkatas peab välja seda. Te ise olete muidu ka kedagi tapnud või? No jah, paar inimest ikka sai, ikka maha lastu küll, jah. Paar sõikest kuulsamat inimest, nagu näiteks Lincoln ja Mäkki edas ütlema. Malcolm Lincoln? Jah. Tänaseks ta on kahjuks surnud ja tema kaksikmend elab, ta on laulja. Kaksik elab, jah. Ja see, ja kui vaadake kindlasti Eurovisiooni, siis ma olen lava taga, ma olen seal snaipriga, mul on ikka lava snaiper. Ja kui nii kui Eesti tuleb oma Euroopa bändiga sinna lava peale, siis kohe käib põmm ja olge valmis selleks. Noh, ma küsin veel teilt neli küsimust. Jah, küsi kruttu mulle, aeg tiksub, mul pole ette aega. Lubage, et te mind maha ei löö, kui ma jään iljaks. No kui te, jah, kui te ilusti vastate ja sinna küsite mulle üks, et loli küsimus, siis ma võibolla jätan teise kellu. Kas teie koer Luna on ka seotud nende tapmistega? Jah, mõnes mõttes on küll, et tavaliselt ta murrab kaelast. Ta on kuriloom, ma olen teda välja põtanud, ta kaelast murma. Ma ütlen nendest niimoodi, et näiteks lähme sinuga praegu õue. Ma ütlen oma koerale, et as, võtta kinni väärdes ja ta kohe tõmab sul siit kaela ja välja kõik sodiks. Kui te tahate, et ma ei tea, võime niimoodi kokku. Te olete kunagi öelnud, et ühe lükkega iga kalor. Jah. Et kui te naist tõmbate. Kui ma tõmban teda, kus piinakambrisse või?
ei , te panete teda . Sellisele küsimusele ma ütlen nagu ei kommentaari . okei , vabandage . see on nagu maffiate siuke . Selle võtan ma maha . Selle võtke maha , seda pole vaja sinna . aga kas te muidu pidu ikka panete kõvasti iga päev ? no ja see sama ruum ongi siin , kus me pidu paneme , noh , võite seda filmida siin , siin on meil , noh , täielik läburuum , käige meil toad läbi , vaadake . et siin käib meil põhiliselt , ütleme , iga päev käib siin mingisugune läbu ja joomine . siin tõmbame ikka , vot siin meil on siin laua peal on tavaliselt kõik kokaiini sordid , kõik valgehindlased , värgid , särgid , niimoodi , et tõmbame niimoodi , et nina valged , et . ja viimane küsimus . jah , palun vastake mulle seda küsimust . mitte vasta , vaid küsige mulle seda küsimust . kas härra Putin on teie sõber ? Mingis mõttes on , mingis mõttes ei ole , me oleme nagu vahepealsed inimesed . ka Putin on mul natukene vaenlane , aga natukene sõber , et ma käin temaga läbi küll , me tegeleme igasuguste majandusprobleemidega ja veame nakod ja ei , saame läbi küll , ma ikka siin niimoodi öelda , ütleme , et me läbi ei saa . aitäh teile video eest . no väga tore oli , meeldib ja meie minema raisk . issand jumal , ei . mina minema värdjas . ei . no minema noh . ei . tule kaua minema siit .